Et voilà, les noix de Saint-Jacques. Ah, ma mère les cuisine trop bien, tu vas voir. Ouais, cool. Avec une petite sauce forestière. J'ai hâte de goûter. Oui, moi aussi. T'aimes les noix de Saint-Jacques? Oui, oui, bien sûr. Super, alors les invités d'abord. Oh non, on peut commencer par... Ton assiette? Oui, bien sûr. Merci. Je mélange bien pour que ça s'imprègne bien de la sauce. Ça va bébé? Oui. Et voilà. Merci. Max, tu me donnes ton assiette? Avec plaisir. Vous avez pas un chien ou... Non, quoi? Non, comme ça. Allez, bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Alors, vous aimez? Super bon. Tu manges pas? Si, si, bien sûr. T'as un problème? Non, aucun. Alors? Elles sont bonnes, les noix de Saint-Jacques? Je te l'avais dit, elles déboîtent, ces Saint-Jacques. Ça va?